Je t'ai fait appeler. Je ne sais pas par où commencer. J'attends. J'attends que la nuit tombe. Que les ombres grandissent dans le jardin. Qu'elles entrent dans la maison. Ombre des arbres et des statues. Qu'elles me couvrent le visage, les mains. Qu'elles couvrent mes paroles encore informulées et qui hésitent. Ces paroles que j'ignore, que je redoute. Je t'ai fait appeler tel que tu es, non préparé toi aussi, avant que tu aies pu reprendre ton souffle et te rendre au bain, avec toute la poussière collée à ton beau visage et tous ces chardons de la forêt dans tes cheveux. Les jours ont rallongé, les grandes chaleurs sont en avance. On le sent aux étoffes, au bois des meubles, à notre peau, comme un sursis malheureux. Le battement du métier a tissé son étrangement. La pièce ne peut le contenir. Il s'échappe dans la rue. Tout se tourne vers l'extérieur, se répand. Même moi, j'ai beau rester dans la maison et garder les yeux fermés pour mieux me concentrer. Je le sens bien. Je ne me suffis pas. Je vois à travers mes paupières comme si elles étaient en verre. Je te vois, toi, très nettement dans la forêt. Je vois l'inclinaison de ta nuque quand tu bois l'eau à la fontaine. Je veux dire que l'extérieur nous pénètre. On se remplit soudain jusqu'à étouffer. On prend conscience du vide précédent. Et ce vide n'est plus tolérable. Tu disais, la sainteté du dénuement, la sainteté du refus. Des paroles vraiment insensées. Tu disais, la victoire de la volonté. Une victoire cruelle, inexcusable. La sainteté précédant la faute, je n'y crois pas. Je l'appelle impuissance. Je l'appelle lâcheté. Les offrandes aux dieux des prétextes pour éviter l'épreuve. Les dieux sont invisibles. Ils n'offrent aucune justification. Et c'est probablement ce que nous cherchons. Bien plus que la sainteté pour elle-même. Simplement, une ombre où nous cacher. Je le sais fort bien. Tu es seul à t'aimer quand tu te retrouves seul face au miroir. Je les ai vus, sentis ces traces sur tes draps. À de tels moments, les dieux, on les oublie.
Au fait, comment la chasse a-t-elle marché aujourd'hui? Jamais je n'ai pu savoir ce que tu chasses. Jamais tu ne m'as ramené comme font les autres, tes splendides trophées, des oiseaux rares au plumage ravissant, au bec d'or, des bois de cerf affixés au mur comme on en trouve dans tant de demeures. Tout le monde loue ton adresse au tir. Je n'en ai rien vu. J'ai songé parfois à revêtir les habits d'un esclave ou d'un écuyer pour t'accompagner à la chasse. Te connaître sur ton territoire, ta façon de courir, de tirer, de tuer. Suivre tes beaux gestes libres, tendus vers un but concret, avec cette précision et cette agilité qu'apportent l'exercice et l'expérience. Je t'imagine alors comme un danseur qui bondit et s'immobilise un instant dans son vol. Un danseur, oui, qui d'une main soulève très haut une danseuse aérienne. On retient son souffle, comme s'il allait donner des ailes à sa partenaire. La faire s'envoler auprès d'un nuage tout blanc, sans retour. How, ho, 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 how, was to, how, was to, how, was to, how, was to, no, nobili, nobili, how, no, nobili, nobili, how. Je ne te le cacherai pas. Bien des fois, je rêvais de me dissimuler dans un fourré, au cœur de la forêt. D'en remuer les branches comme une bête. De te servir de cible et de rares gibiers. Que chasses-tu vraiment? J'aimerais bien avoir une plume bleu sombre pour mon chapeau. Peut-être pourrais-tu me faire un tel cadeau? Bleu sombre, oui. Comme mes yeux, comme les tiens de reste.
C'est ton père le premier qui en avait fait la remarque. J'avais été flattée. Toi aussi peut-être. Tu avais rougi. Oui. Une plume bleue sombre que j'écouterais battre au-dessus de mon front dans un chuchotement secret, qui me transmettrait les messages de la forêt, des fontaines, des racines, des oiseaux, des rêves à n'en plus finir. Chaque plume cache un trou sanglant. Chaque plume creuse un trou sanglant dans la chair. J'imagine les plumes comme une efflorescence du corps. Et c'est seulement quand on y réfléchit que s'ouvre cette blessure rouge qui ne se referme plus. Voilà pourquoi je te demande une plume bleue. Ne va pas t'imaginer qu'elle soit pour mon dos. C'est pour mon chapeau. Tout au plus. Les plus belles choses sont celles que nous disons habituellement pour éviter une vérité. Et sans doute est-ce cette vérité omise qui confère toute leur beauté, leur flou à ces paroles banales et étrangères. Le flou atteste toujours quelque chose de profond et de défini, probablement tragique, bestial même, un désir sacrifié, un désir monstrueux, comme une hydre de Lerne qui s'amuse à cacher ses têtes toujours renaissantes, à disposer sur un plateau ses têtes tranchées, se moquant ainsi de notre unique tête. Lui, qui en a tant. La seule consolation est de songer jour et nuit à notre mort. Mais cette mort, pour quand? Sa certitude apaisante appartient à notre avenir. Tandis que l'instant le plus infime du présent, en la moindre de ses exigences, est plus absolu que la mort. Nous n'aurions jamais dû venir à Trézène. Ici, tout appartient. Des yeux m'épient dans l'obscurité, de peur que je ne subtilise une parcelle de ta chasteté. À Athènes, c'était différent. Là, j'étais dans mon espace. Tu étais maladroit alors, terriblement timide et très gentil en même temps. Jamais tu n'aurais ouvert seul le frigo pour y prendre 2 cerises, une pêche, un bout de chocolat.
Même ta prononciation se contractait. Tu avalais des tas de voyelles, comme si tu ne cherchais à dire que la moitié des mots, à en finir au plus vite, et à te taire. Comme si tu guettais la réponse d'ailleurs que de l'endroit où te regardais. J'adorais chez toi cette ignorance et cette attente. Et j'imaginais que cette dernière me concernait. C'était peut-être vrai. Un soir, que je t'avais accueilli dans l'escalier, avant qu'on ait allumé les lampes, tes mains tremblaient. Et tu penchais un instant ta tête sur mon épaule. Ici, tu es le maître, avec tes esclaves, tes chiens, tes chevaux, les statues de tes dieux, tes aises m'oppressent. C'est à mon tour de n'oser ouvrir le frigo. Cette maison est remplie de ton ombre. La maison est encore. Je le touche. Il me touche. Se colle à moi. La nuit, surtout. Je ne sais plus où me cacher. Si je fais un pas, les draps s'agrippent à mes jambes, comme après l'amour. Si je mets un verre, une assiette sur la table, voici que s'accroche à mes doigts cette chaîne familière, celle qui pendait sur ta poitrine, toute embuée de ta chair. Oui, c'est bien moi qui te l'ai dérobée. Je me rappelle ta surprise enfantine quand tu l'as perdue. Ta culpabilité, ta colère. Comme tes yeux étincelaient, comme le sang colorait tes joues. Je pouvais te regarder chercher à genoux sous les tables, sous les lits, livré juste à mes pieds, et je pouvais suivre les lignes de ton corps. Je m'agenouillais à mon tour à tes côtés, et tous les deux, à quatre pattes, nous rampions comme des nourrissons maladroits. La maison est un corps, et c'est ton corps en même temps que le mien. Parfois, affalé, le nez dans la poussière, tu cherchais sous les armoires profonds, inquiet, comme si tu faisais l'amour. Moi, j'étais le plancher où tu te jetais. Je te sentais en moi, tout en restant debout, à observer chacun de tes mouvements, les enregistrant dans mon toucher, dans mon goût. Au fond, hein? Oh, monsieur, c'est là-haut. Ah, ça! T'as le... Tes esclavités, esclaves, avec tes esclaves,
Te cheve, choloca, l'est de tere, takal babelete, takal babelete, takal babalata, takal babalata, takal babalata, takal babalata, takal. Fasek sakrosh meta, fakata patata, salak patata, tata patata, shh. Takal pabalata, takal pabalata, takal pabalata, takalor como toyoto so como los color tu occasion t'es mal, shoot-le, shoot-me-li. On ne retrouva pas la chaîne. Et pour cause. Celle que je pose sur mon lit quand Thésée est absent. Celle que je serre sur ma poitrine. Ne vois-tu pas son empreinte marquée maille à maille dans ma chair? Oui. Cette chaîne volée s'accroche à mes doigts quand je mets les assiettes sur la table. Elle fait teinter les couteaux, les fourchettes de petits sons perfides. Parfois, elle plonge dans un verre. J'ôte ma main. Des gouttes rouges tachent la nappe. Je pose des tranches de pain pour les dissimuler. Voici que d'autres taches ressortent dessus. Je ne sais plus où regarder. Les visages, les mains, les cheveux, le miroir, les meubles sont maculés de sang. Heureusement, le sang est invisible. Ça me rassure. Personne ne le remarque. Pas plus qu'il ne remarque la chaîne. Il continue de manger, avec peut-être, Dieu sait pourquoi, une voracité accrue. Quant à cette goutte rouge, aucun effet. Elle ne tache pas ma peau, car tout mon corps est rouge, au-dedans comme au-dehors, rouge d'un sang invisible. Oh, bien sûr, chacun voit avec ses propres yeux. Il en va de même pour moi. Mais le pire de tout, la plus profonde compréhension de notre diversité ne facilite pas les choses. Elle n'abolit pas nos différences et nos prétentions propres. Non, je n'ai pas à me plaindre, ni de toi, ni de mon destin.
Par moments, seule la compréhension de notre propre malheur peut nous garder au-dessus du malheur. Dans un espace profond, très élevé, un vent calme souffle là-haut. Mes cheveux touchent mes épaules très doucement comme deux paumes amicales, comme deux ailes diaphanes, apaisantes, approbatrices. Tout autour de moi s'étend la miséricorde d'une clarté sidérale hors du temps. Notre propre miséricorde envers le monde entier et envers nous-mêmes aussi, naturellement. À de tels moments, je n'ai plus besoin de m'envoler. Me voici là, à l'altitude du rêve et de mon désir ultime, seul avec moi-même, délivré de moi-même, séparé de mes parties distinctes, uni au monde. Et les cordes qui me liaient aux mains, aux pieds, au cou, tranchées. Elles sont des ailes à présent. Je les entends flotter doucement et effleurer le ciel et la terre dans leurs extrémités. Je me rappelle d'un cheval blanc, sauvage, attaché par une patte à un arbre. Comme il bondissait, comme sa crinière et sa queue écumaient. Je croyais que sa patte allait s'arracher et qu'il galoperait ainsi sur 3 pattes en boitant, fier, vers l'inconnu. Peut-être qu'aucune liberté ne se conquiert sans quelques sacrifices. En fait, ce fut la corde et non sa patte qui cassa. Et tandis qu'ébloui, je guettais l'éclair de sa fuite, il se mit à faire 5 grands pas, très lents, en considérant avec gravité et accablement sa corde coupée. Moi, ce n'est pas ça que je ressens. Peut-être que si. Je ne sais pas. De là-haut, je vois les réverbères s'allumer l'un après l'autre. Peu à peu, je reconnais les rues tristes et condamnées. Ces rues dans lesquelles j'ai marché moi-même et que je regrette d'avoir quittées. Les lampes s'allument dans les maisons, les portes, les fenêtres luisent. La ville toute constellée, un ciel si terrestre. Je reconnais notre maison. Tiens, celle-là, c'est ma fenêtre. Et voici celle de Thésée. Ouah, ma femme. Moi, je ne suis pas à l'intérieur. The other one, the still them light up. Ouah, ma femme, them light up little Berlin. Je ne suis pas à l'intérieur. Ah, so vous êtes happy, sad happy. Ah, so ma même, Eva
Hadinlet. Je ne suis pas à l'intérieur. Doors and windows, escaso terre. And windows, and we stelli sidi. A stelle sidi. Je me suis libérée des entraves. Je me suis débarrassée du mortel. Je ne suis pas à l'intérieur. Je ne suis pas à l'intérieur. Je suis partie. Et juste à l'instant où je sens mes poumons libérés se dilater dans une respiration plus profonde, une boule dans la gorge me paralyse. La conscience que je retournerai. Et je suis déjà là, dedans, ici dedans, à ma place sous la lampe. À table, regardant derrière les verres, par-dessus vos épaules et vos yeux indifférents, par-delà la fenêtre éloignée, regardant vers la nuit transparente où je me suis échappée pour si peu de temps et d'où je suis revenue plus triste, vieillie, comme humiliée, dans un état de colère orgueilleuse, pour évaluer, vérifier mes mouvements à votre mesure, couper le pain très précautionneusement avec le grand couteau, sans entailler la nappe ou le bois, sans érafler ton petit doigt ou le mien. Je ne supporte pas cette fiction. Je sens que chacun de mes gestes laisse sur le plafond, le plancher, le mur ou les meubles une ombre gigantesque. L'ombre se multiplie, s'étend, grandit d'une minute à l'autre, reflétant tous mes gestes secrets, intimes. Je ne sais plus où me mettre, ainsi assiégée par mes ombres, trop visibles désormais, dressée, me semble-t-il, au beau milieu du monde, trahie, exhibée, cible des esclaves, cible des chiens, du maître, de toi.
Le jour durant, j'attends la nuit. J'attends que mes ombres se fondent dans l'obscurité pour que je puisse tenir moins de place, me renfermer dans mon noyau, n'être plus qu'un grain de blé dans la terre. Je n'y arrive pas. Mes ombres ne se fondent pas dans l'obscurité. Au contraire, elles conquièrent la nuit entière. Alors, je me dilate, moi aussi, avec elle. Surprise, muette, submergée. Et voici de nouveau que j'attends, du mieux que je peux, que le jour revienne. J'attends le chant des coqs sur les haies, le pas du rémouleur dans la rue, celui du potier, du fruitier, du poissonnier ambulant. J'attends que mes ombres se scindent une à une et que je puisse les répartir pour ne plus être seule à seule. Je ne supporte pas cette fiction. En quoi, vraiment, sommes-nous responsables de tout cela? Qui l'a voulu ainsi? Pas nous, en tout cas. Ces nuits, ces jours, insupportables. Le matin, sitôt réveillé et plus fatigué qu'avant le sommeil, notre premier mouvement, avant même de nous laver et de boire le café, est d'étendre la main pour prendre notre masque sur la commode et nous l'appliquer comme si nous étions coupables sur le visage avec de la colle. Le jour durant, tu sens la colle qui sèche et se détache par plaques de la peau. Surtout, ne pas avoir de contact direct avec la lumière, l'eau, l'air, une main ou ta main. Et par-dessus tout, empêcher que le masque ne se décolle entièrement sous la contraction involontaire d'un sourire et qu'il ne tombe dans l'assiette de poulet juste au moment où tu déclares « Oh, je n'ai pas faim du tout », révélant dans toute sa nudité ta faim sauvage, inextinguible. Ce décollement du masque, nous le ressentons toujours de l'intérieur, comme un dentier d'or dans notre bouche. Sans cesse, nous craignons de voir tomber ce dentier qui nous empêche de rire et de hurler, confinant notre expression à la bienséance. La nuit est tombée. Il fait tout sombre. Je ne vois pas ta figure. C'est mieux. Je ne vois pas ton masque. Car toi aussi tu en portes un, que tu le nommes sainteté ou chasteté.
masque. C'est beaucoup mieux ainsi. Je devine dans l'ombre ton aversion. Oh, bel imbécile, souviens-toi, ceux qui ont beaucoup souffert savent que la vengeance leur appartient. Même s'ils reconnaissent qu'eux-mêmes et les autres n'en sont pas responsables. Moi, j'ai avoué le mensonge pieux, humble. Je ne l'ai pas gardé. J'ai déchiré le masque et je l'ai jeté à tes pieds. I don't have beans. I don't know city. I don't have beans. I don't know city. I don't have beans. I don't know city. I don't have beans. I don't know city.
En fin d'après-midi, à l'approche du soir, peut-être as-tu aussi remarqué cet homme à la valise vide qui fait semblant de boiter. Mais peut-être boit-il vraiment. S'arrête à chaque instant sous le poids du vide, pose sa valise, essuie sa sueur du revers de la main, puis reprend sa valise en écoutant à l'intérieur le bruit de 2 billes en verre qui roulent et s'entrechoquent. Oh, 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 Ce bruit résonne d'une manière si simple et si convaincante qu'il semble facile d'être mort ou de mourir. Par une porte très familière, tu débouches soudain sur un balcon inconnu. Au-dessus d'arbres très élevés, de toits, de cheminées. Au-dessus de larges fenêtres. À leurs vitres éclairées, on voit défiler les ombres de ceux qui dansent dans cette maison étrangère, tandis qu'on entend de l'autre côté une musique incompatible. Was-to Adasta. Alors moi aussi je m'approprie ma mort avec impatience. Je m'éloigne. J'observe à partir d'une cabine en verre protégée vos gestes comiques, vos grimaces, à toi, à Thésée, aux esclaves, vous tous, les timorés, les désespérés, les exaspérés, come qui, car aucune voix, aucun son ne me parvient, excepté ces 2 billes en verre dans la valise vide. Was-to Adasta. Belle mort, le silence qui observe et écoute le silence. Je m'en amuse bien pendant un moment, je vois sans être vue, je me réjouis de ma propre absence. Je n'ai pas besoin de masque puisque personne ne peut me voir. Je reste immobile avec l'entière liberté de bouger. Je me vois seule, morte. Was-to Adasta. Jusqu'à ce que je me soupçonne de n'être pas morte. Je soupçonne mon subterfuge. Je sais que la mort véritable ne réprouve ni ne juge. La mort parfaite, la mort paisible, suprême, est aveugle, sourde et muette, comme le blanc absolu. Ça, je le sais. Was-to Adasta.
Adasta. Vasvasuto, Vasuto, Adasta. No nobili, anobili, no nobili, anobili. Alors, avec l'épingle de ma broche, je me pique le bout de l'index gauche. Je suce mon propre sang pour ne pas crier, ne pas pleurer, ne pas vouloir, ainsi confiné, rapetissé, les yeux fermés au sein de ce corps étouffant, saisi d'une jouissance funèbre, et la nuit y tombe plus profond. Vasvasuto, Vasuto, Adasta. La nuit s'étend comme un suicide universel, livrant les corps nus dans une immense morgue de marbre. Qu'as-tu à rester ainsi, comme pétrifié, dans une attitude de désapprobation avec peut-être un air de sarcasme et de pureté souillée? Va-t'en à présent. Va te laver la poussière et la sueur de tes chasses splendides, austères. Oui, ce soir, comme tous les soirs, j'aimerais tant t'accompagner au bain, te laver de mes mains, que mes mains te connaissent. Ton corps, je le sais comme un poème appris par cœur et que j'oublie continuellement. Écoute les crapauds en bas à l'étang. Ils sont devenus fous. Ils doivent savoir quelque chose eux aussi. Peut-être l'apprendras-tu un jour, à ton tour. Mais quelle importance alors? La souffrance la plus infime que nous éprouvons nous tourmente bien plus que celle du monde entier. Mais d'ailleurs, quelle souffrance est insignifiante. Moi, je vais te l'apprendre. Dut-on crier à l'injustice? L'injustice de l'homme envers l'homme se combat, et il arrive qu'on en triomphe. Mais l'injustice de la nature, qu'en dire? Elle est inexpugnable, arbitraire et injustifiable. Et pourquoi la nommer injustice d'ailleurs? La seule injustice, c'est la vie elle-même. Et la mort, la seule justice définitive, même si elle tarde toujours trop. Mais sans doute est-ce là encore une astuce, une fausse consolation, l'ultime consolation de celui qui n'en a plus besoin. Va-t'en à présent. Cesse de te fossiliser devant moi. Va dans ton bain te laver de mes paroles blasphèmes, de mes yeux blasphèmes, de mes yeux rouges, souillés. Peut-être enlèveras-tu toi aussi juste un instant ton masque, ton armure de verre, ta sainteté.
fermeté glaciale, ta lâcheté criminelle. Va-t'en. Je ne puis supporter davantage l'outrage de ton silence. La vengeance, je l'ai préparée. Tu verras. Dommage. Tu n'auras guère le temps de t'en souvenir. Quand donc les crapauds ce soir? Des cris, des cris, des cris. Que veulent-ils dire? Et à qui? Que veulent-ils cacher? Quelle ivresse? Quelle souffrance? Quelle vérité? Une si belle, si incorruptible nuit. Une si belle